mismo yung fold, yung up. Kasi so for both cervical and yung Dok, ano yun, medyo nangangamoy po kasi siya dito kanina nung pagpasok po namin. Eh, hindi po namin mabuksan. Pakicheck na lang, Dok. Baka po kasi wala naman po. Happy pa naman wala naman. Sabay. Happy birthday! Tama na. Dok, message po. Napataas pa yung BP ko. Ang problema ko kung yung traction. Sige, Happy birthday, Dok. six-pack yan. Happy birthday. Wish. Si Mati Pablo. Wish mo no more surprises. Hindi masira yung traction. Grabe naman ko. Joke lang yun. Mahal Ano ko lang sa'yo, no surprises. Wala akong alam na alis. Sabi pa din kasi may usok po. Oh, may usok na. Yay! Galing nyo, ha? Happy birthday, Dok. Birthday, Doc. Galing nyo, ha? Masabot kayo.